Y de los creadores de Todos Tenemos un Primo Así, ahora les traemos este video, amigos y amigas. Como ven, nuestro cuate está haciendo, no sé, ahí un agujero. ¿Para qué? Ahí le mete ahí la broca y le está dando compasión. ¿Qué está haciendo? Ah, pues sí, miren, quiere sacar el tornillo del muelle de atrás y dice, pues como lo quiero hacer rápido, vamos a hacer un agujero, le pasamos ahí la extensión y ya lo sacamos de volada. Ay, cuates. Ay, ¿qué sería la vida sin estos videos de nuestro amigo Zack de Facebook? Así que como ven, que mis cuates, todos tenemos un primo así, un vecino, un cuate que hace todo rápido, pero mal hecho.